Liuz ih hnoi yie gorngv taux gorngv Janx nyei waac thanks plus giving oc. Janx nyei waac gorngv thanksgiving nor, liuz mbuo mienh nyei waac gorngv laengz zingh fongc horc fai oc, fai gorngv thanks, laengz zingh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Giving oc, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo laengz zingh liuz mbuo fongc horc, mbuo bun oc. So weic naaiv Janx nyei waac se daaih heuc thanksgiving. Liuz naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, E^fe^so Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc, Ephesians chapter 5, verse 19 to 20. Ih hnoi nyei title fai hoc-dauh, thanks plus giving. So thanksgiving oc, mbuo gorngv taux naaic zien nyei eix leiz haaix nyungc. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo yietc zungv juangc jienv doqc oc. E^fe^so Sou da'5 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung laanh caux laanh gorngv. Ninh gorngv nyei leiz naaic maaih buo nyungc nzung oc. Longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux dorh Singx Lingh bun mienh fiev nyei nzung laanh caux laanh gorngv. Yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo daaih naaiv jangx mbuo maaih qangx oc, nzunc nzunc ndorm-ndorm mbuo daaih buoqc zaangc nyei ziangh hoc, mbuo daaih naaiv naaic mbuo mv zeiz benx zoux leiz hnangv, mbuo maaih qangx gengh longc mbuo nyei hnyouv ceng Ziouv, longc mbuo nzuih gorngv cuotv daaih. Yietc nyungc mbuo zoux nyei sic biux mengh taux gorngv ceng Tin-Hungh naaic, mbuo longc mbuo nyei nzuih gorngv cuotv, baaux cuotv daaih. Mv baac 20 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh, laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Weic maanc sic oc, weic maanc sic laengz zingh. Naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv weic maanc sic, mv baac Janx nyei waac nor gorngv daaih gauh nzueic deix gorngv yiem maanc sic. Mv zeiz gorngv weic maanc sic laengz zingh Tin-Hungh, mv baac yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei weic maanc sic deix mbuo haih laengz oc. Mv baac yiem nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Liuz hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, liuz nzutv zunv daaih benx zungv juangc taux naaiv daux gaux duqv mi'aqv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Laengz zingh weic zuqc meih nyei en, laengz zingh meih nyei njoux en bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh meih weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, meih zeix dongh zien wuov dauh Ziouv, meih yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih weic zuqc meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Meih liouc meih nyei hnamv bun taux yie mbuo tong taux meih nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh yiem ziepc nzaangc jaax daic, da'faam hnoi paan nangh daaih. Naaiv se kuv fienx weic zuqc yie mbuo zipv naaiv kuv fienx, yie mbuo haih duqv caux meih jiu tong, haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih simv nqoi mv zuqc dingc zuiz, haih mv zuqc mingh yietc liuz leih meih nyei dorngx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih weic naaic. Yie mbuo yaac maaih ziex nyungc yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih hmuangv doic. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih domh mienh. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih fu'jueiv. Laengz zingh bun yie mbuo maaih muoz-doic. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih jiu-baang doic. Yie mbuo ih hnoi haih daaih duqv gapv zunv yiem naaiv daaih fu-sux Ziouv, haih juangc jienv laengz zingh meih. A'jang yie mbuo longc yie mbuo nzuih baaux ceng weic yie mbuo laengz zingh. Ih zanc yie mbuo longc yie mbuo m'normh muangx meih nyei waac weic zuqc yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh Ziouv nyei waac daaih an jienv yie mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih jangx taux Ziouv nyei waac, haih yiem maanc sic dongh yie mbuo buangh zuqc nyei gengh haih zanc-zanc laengz zingh meih Zaangc Diex. Meih nyei en zingh gengh longx haic. Meih gengh longx haic. Yie mbuo gorngv nyei waac, gorngv taux laengz zingh wuov joux waac gengh mv gaux haic. Mv baac Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo gorngv nyei waac mv gaux, tov Ziouv muangx yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih weic zuqc meih dongh zien wuov dauh Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih weic zuqc meih njoux yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh meih weic zuqc meih ken yie mbuo nzuonx taux naaiv norm deic-bung daaih. Mv daan hnangv, meih aengx ken yie mbuo nzuonx daaih yiem naaiv ih hnoi buoqc zaangc. Zaangc Diex, yie mbuo maaih qiex tauv yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih oc Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv E^fe^so Sou dorh jangx mbuo doqc wuov oc, Baulo ninh gorngv se gorngv Singx Lingh, Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv nyei mienh. Singx Lingh yiem buangv haaix dauh mienh nyei hnyouv nyei mienh, wuov dauh mienh ziouc longc singx nzung. Longc singx nzung naaic maaih 150 zaang yiem wuov loz-ngaengc waac oc. Longc singx nzung naaic, mv deix singx nzung naaiv yiem loz-ngaengc waac maaih 150 zaang. Longc nyungc singx nzung hnangv jaax yiem mv maengx mbuo gorngv taux nor, mbuo doqc taux Singx Nzung Sou, mbuo zuqc longc Singx Nzung Sou ceng taux Tin-Hungh, weic zuqc 150 zaang yiem loz-ngaengc waac buonv sou naaic benx ceng Tin-Hungh nyei nzung, zinh ndaangc naaic mbuo benx baaux nyei nzung. Mbuo longc singx nzung oc, 150 zaang nyei singx nzung. Liuz mbuo yaac longc ceng Tin-Hungh nyei nzung, dongh ih jaax mienh fiev daaih oc. Mienh fiev daaih haaix nyungc gorngv Ziouv gengh hlo haic. Mbuo baaux nyei nzung oc, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng. Dongh mv deix naaiv ziex diuh nzung mbuo baaux nor, Tin-Hungh bun mienh fiev daaih. Ging-Sou yaac gorngv yaac longc duqv Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung. Haaix nyungc nzung duqv Singx Lingh bun mienh benx cuotv nzung oc? Mbuo jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh mienh oc, ninh zorqv mienh, ninh nyei gong naaic zorqv mienh maaic zoux bou nyei mienh. Mv baac nqa'haav ninh zieqv duqv oc, zorqv mienh daaih ndoh jienv limc. Nqa'haav ninh zieqv duqv ninh zoux zuiz-mienh, ninh sienx kaux Tin-Hungh, ninh buatc ninh nyei buoz limc ndutv mingh, ninh ziouc fiev diuh nzung daaih gorngv, Zoix hlo nyei en. Yie zinh ndaangc benx m'zing maengh nyei mienh, ih zanc yie nqoi daaih, yiem zuiz ndoh jienv, ih zanc Tin-Hungh bun yie bungx nqoi daaih. Singx Lingh bun mienh fiev nzung naaic hnangv nor, bun mbuo laanh caux laanh gorngv nor, naaiv nzung naaiv hnangv nor nyei. Weic naaiv taux naaiv dauh, se gorngv mbuo mv haih wuov deix mbuo nzuonx mingh hoqc. Mbuo haih wuov deix mbuo gengh zuqc yiem naaiv juangc jienv gorngv baaux nzung. Baaux nzung naaiv jienv nyei, mv zeiz gorngv gorngv naaic, m'daaih hnangv doqc Ging-Sou sienx Tin-Hungh mienh aac, baaux nzung ceng Tin-Hungh naaic yietc nyungc jienv taux bun mbuo. Yiem mbuo nyei deic-bung nor, mbuo mv maaih dorngx jaiv sin yaac aav. Zorngv mbuo mv hoqc taux nzung naaic, bieqc cie mingh hnangv mbuo haih bungx jienv ceng Tin-Hungh nzung. Yiem biauv mbuo haih bungx jienv ceng Tin-Hungh nzung. Mangc internet mangc haaix nyungc baac maaih ceng Tin-Hungh nzung. Se gorngv mbuo gengh jienh hoqc naaic, mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo haih hoqc taux Tin-Hungh nzung. Mbuo mv daan gorngv mbuo haih longc singx nzung ceng Tin-Hungh nzung, Singx Lingh bun mienh fiev daaih nzung, mbuo norm-norm ziouc haih hnangv nor ceng. Mv baac ninh gorngv hnangv haaix nor zoux oc? Oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnangv nor, naaiv hnamv zuqc gorngv baaux longc nzuih hnangv nyei. Ninh gorngv oix zuqc yiem hnyouv longc hnyouv baaux ceng Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo taux naaiv daaih naaic, Ging-Sou naaic ninh mv gorngv daaih gorngv mbuo zuqc baaux daaih qiex kuh muangx baaux cuotv oc. Ging-Sou naaic ninh gorngv heuc mbuo zuqc longc hnyouv baaux ceng Tin-Hungh. Daaih taux naaiv, naaiv hnangv yie gorngv ziex nzunc mbuo, mbuo mv zeiz daaih naaiv benx zoux benx leiz. Se gorngv mbuo daaih naaiv zoux benx leiz naaic, mbuo piatv mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc? Hnoi-hnoi mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo daaih buangh Tin-Hungh. Yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo muangx nyei, yiem mbuo juangc jienv daux gaux nyei, yiem mbuo gorngv nyei waac. Mbuo horpc zuqc mbuo bieqc taux naaiv mbuo benx zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Naaiv mv zeiz benx leiz jauv. Mbuo gengh zuqc longc mbuo nyei hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh, longc mbuo nyei normh muangx Tin-Hungh. Mbuo mienh waac gorngv longc hnyouv muangx nor, mv baac zien longc normh muangx, longc nqorngv-famv muangx oc. Mv baac dorh hnyouv naaic weic zuqc ndo jiex nyei dorngx. Mbuo zuqc longc hnyouv baaux ceng Tin-Hungh, longc hnyouv muangx Tin-Hungh waac. Yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc yiem maanc sic oc. Mbuo mienh waac gorngv weic maanc sic, mv baac yiem maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo maaih laengz zingh nyei fiem-fingx fai maaih laengz zingh nyei juoqc setv oc, characteristic, fai gorngv mbuo maaih laengz zingh naaic gengh horpc, gengh puix duqv haic weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc oc, maaih ziex dauh zinh ndaangc mbuo gorngv yiem mbuo deic-bung naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv laengz zingh. Mbuo fu'jueiv tengx mbuo domh mienh mv haih gorngv laengz zingh, domh mienh tengx fu'jueiv mv haih gorngv laengz zingh, doic yaac mv haih gorngv laengz zingh. Se gorngv mbuo mv sienx, mbuo nzuonx mbuo loz-deic-bung oc, maaih camv nyei ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv naaic. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv gorngv taux laengz zingh nyei jauv. Laengz zingh naaic zuqc gorngv cuotv, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc laengz zingh weic maanc sic, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv weic maanc sic oc. Mbuo mienh waac gorngv weic, mv baac mv zeiz weic. Mv baac yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv nyungc zeiv yie gorngv bun mbuo mangc taux weic caux yiem naaic, mbuo maaih deix gorngv corc mbuo mv hoqc taux nzaangc nyei eix leiz camv nor, mbuo gorngv, aav, weic maanc sic laengz zingh Tin-Hungh, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc different fai maaih haaix nyungc ganh nyungc, nyungc zeiv hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih cie zong jaax, mbuo maaih cie zong jaax liuz mbuo nyei cie waaic nzengc mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo yiem maanc sic mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Gengh oc, yiem mbuo zong jaax naaic mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv gorngv nyei cie waaic nzengc, mv baac yie haih laengz zingh Tin-Hungh yiem yie buangh zuqc nyei sic, meih corc njoux yie, nzie jienv yie, bun yie sin mv zuqc mun. Yiem naaic dongh yie buangh zuqc nyei sic yie laengz zingh. Mv maaih haaix dauh gorngv, Ziouv, yie laengz zingh meih bun yie zong jaax. Mv zeiz gorngv weic yie zong jaax yie laengz zingh, mv baac yiem yie zong jaax ziangh hoc naaic yie haih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic haih hnangv nor oc. Mv gunv haaix nyungc baac, baengc nyei jauv, buangh zuqc nyei sic nyei jauv baac, yiem mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc naaic, yiem deix jauv naaic mbuo haih laengz zingh, mv zeiz weic deix jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yietc nyungc naaic hnangv nor. Liuz yiem loz-ngaengc waac yaac maaih ziex nyungc-nyungc zeiv, mv baac yie dorh yietc dauh mienh bun mbuo nyungc zeiv gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh naaic. Maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Yopv. Heuc Yopv oc, ninh nyei maengc hnangv nor, ninh naaic benx dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gengh hnamv haic Tin-Hungh, ninh gengh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv baac maaih hnoi mienv gox ninh. Mienv gorngv, M'dauh lov naaic gan Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh duqv longx hnangv. Naaiv Tin-Hungh gorngv, Se gorngv hnangv nor meih zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei oc, zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nzengc ninh nyei maengc, mv baac ninh corc sienx Tin-Hungh nyei. Liuz wuov nzunc mienv gengh mingh taux oc, zorqv nzengc ninh nyei zinh nyaanh, ninh nyei nyaanh, ninh nyei saeng-kuv, ninh nyei gaeng-zuangx nyungc-nyungc liemh zeih mienh daaih nimc nzengc. Ninh maaih nyei fu'jueiv oc, liemh zeih daic nzengc. Ninh nyei auv oc, liemh zeih gorngv nyauv ninh. Ninh nyei sin oc, liemh zeih huv sietv benx ziex nyungc baengc, butv baengc maaih ziex nyungc yiem ninh sin sietv. Mv baac ninh auv gorngv, Meih naaic houv liuz Tin-Hungh daic aqv. Ninh gorngv, Yie cuotv seix la'gaengv cuotv seix, nzuonx seix yie yaac fih hnangv nyei la'gaengv nyei mingh. Mv gunv yie ziangh fai daic, ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi hnangv nor mbuo buatc nyei, ninh nyei maengc, ninh ziangh nyei sic, ninh zoux nyei sic bun cing ninh nyei sienx fim, bun cing ninh nyei laengz zingh taux Tin-Hungh. Naaiv nyungc jienv yaac yiem Siang-Ngaengc Waac maaih camv gorqv. Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc maaih ziex dauh, Baulo caux ninh doic Silaa wuonx jienv loh oc. Sortv mienh naaic zuqc wuonx jienv loh weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic ninh mbuo zunh kuv fienx nor, ninh mbuo hnangv nor zoux. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo ngopv oc. Mv baac mv deix dauh oc, Baulo caux ninh nyei doic, ninh mbuo mv hnangv nor zoux. Ninh mbuo zueiz jienv wuov, ninh mbuo ceng Tin-Hungh. Ndapv muonz ndapv seix ninh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh. Liemh mienh ga'hlen haiz oc, Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo cuotv. Ga'hlen haiz maaih mienh haiz mienh, ninh mbuo yaac sienx kaux Tin-Hungh. Zien laengz zingh oc, hnangv Janx nyei waac gorngv nor, mbuo hoqc taux naaic naaic. Zien laengz zingh Janx waac Thanksgiving oc. Thanksgiving joux waac naaic maaih deix mbuo haiz gorngv, o, Thanksgiving, maaih deix mbenc jienv mingh maaiz ga'naaiv zanc, maaih deix mbenc jienv nyanc jai-zaangc, maaih deix mienh mbenc jienv zoux ziex nyungc, maaih deix mienh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo mv zuqc zoux gong yietc hnoi hnangv. Mv baac Janx nyei waac gorngv thanks, laengz zingh, laengz zingh weic zuqc Tin-Hungh nyei en, laengz zingh weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo. Mv daan gorngv ninh zoux mbuo njoux Ziouv, ninh bun mbuo duqv njoux en. Laengz zingh Tin-Hungh zoux nyei sic jiex daaih, laengz zingh Tin-Hungh zoux nyei sic ih zanc, laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh naaiv hnangv nor. Mv baac giving oc, maaih mienh camv nyei ninh mbuo oix thanks nyei, mv baac giving wuov naaic ninh mv oix taux. Mv baac mv joux waac Thanksgiving hnangv nor, zinh ndaangc dauh guanh mienh taux Meiv Guoqv deic-bung dauh, dauh hnyangx ninh mbuo daic aav lamh zutc aqv. Liuz yietc hnyangx jiex liuz ninh mbuo daaih mv zuqc daic oc, mv daic zutc nzengc. Liuz ninh mbuo gapv zunv daaih nyanc, zorngv hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh bun siex ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih ga'naaiv nyanc, maaih doic, maaih hmuangv doic corc ziangh jienv. Liuz ninh mbuo jiez gorn bun ga'naaiv doic weic zuqc ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo bun nqoi daaih juangc jienv. Giving, Janx nyei waac Thanksgiving. Weic naaiv mbuo buatc maaih deix ninh mbuo zungv hiuv duqv Tin-Hungh oc, taux norm ziangh hoc mienh bun jai-zaangc mienh for free. O, mienh mv maaih nyanc, maaih deix maaih jienv mv baac ninh mbuo oix longc, ninh mbuo zungv mingh taux zuov zorqv ninh mbuo maaih mienh oc, ninh mbuo ganh zungv mv maaih nyanc mv baac ninh mbuo maaiz daaih bun mienh dongh gauh mv maaih deix ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zuqc maaih hnyouv gorngv bun, giving. Bun fai fongc horc naaic, mbuo piatv yietc kang dongh naaic, mbuo hiuv duqv laengz zingh nyei, mv baac mbuo fongc horc nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc thanksgiving haaix nyungc, bun haaix nyungc, fongc horc haaix nyungc. Mouz laanh mienh naaic mbuo maaih biaa nyungc mbuo horpc zuqc haih fongc horc. Mouz laanh mienh naaic bun Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en mbuo laengz zingh oc. Fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Ziangh maengc oc, mbuo siev jienv mbuo maengc weic Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei zingh ginx oc. Fongc horc mbuo nyei ziangh hoc. Fongc horc dongh mbuo maaih nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei. Fongc horc mbuo nyei zinh zoih dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei bun Tin-Hungh. Mouz laanh mienh naaic haih hnangv nor zoux. Mv deix biaa nyungc naaiv mouz laanh mienh, mv gunv haaix nyungc mienh, haaix nzangc mienh, haaix setv mienh, mouz laanh mienh haih hnangv nor zoux. Naaic jiex nyei bun mbuo, se gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo jangx taux Thanksgiving mbuo gengh zuqc maaih laengz zingh. Mbuo duqv qangx gapv zunv oc. Ih muonz mbuo yaac duqv qangx gapv zunv laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv yiem naaiv mingh hnangv hnoi fai mbuo nyei hmuangv doic gapv zunv, mbuo jangx jienv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc bun deix dongh haaix nyungc dongh mienh dongh gauh qiemx zuqc mbuo nyei. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv bun, maaih nyungc hnyouv fongc horc. Fongc horc deix mbuo nyei ziangh hoc yie naaic gaax nyei sieqv, naaiv meih oix yie zoux meih die, meih oix yie bun haaix nyungc meih, haaix nyungc dongh nduqc nyungc dongh meih zuqc longx jiex nyungc. Mbuo hnamv daaih nyei sieqv haaix nyungc gorngv? Ninh gorngv haaix nyungc ninh maaih nyei ga'naaiv ninh mv qiemx zuqc nongc aqv. Yie mbuo gorngv mbuox ninh zuqc nzaaux deix ga'naaiv guangc, ninh maaih ziex nyungc ga'naaiv camv haic torngv dorngx. Ninh gorngv mbuox yie, nyei sieqv-faix ninh gorngv mbuox yie, ninh nduqc nyungc ninh oix nongc naaic, ninh die nyei hnamv hnangv. Yie gorngv, Orv, zoux nyei die oc, zoux die mienh hnyouv yuqc nzengc. Mbuo nyei sieqv gorngv mv qiemx zuqc haaix nyungc, nduqc nyungc naaic mbuo oix longc mbuo die hnamv. Haaix dauh mv oix longc mienh nyei hnamv? Mbuo haih bun nyei oc, mouz laanh mienh haih bun hnamv weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Zeiz hnangv. Maaih deix mienh gorngv oix mienh haaix nyungc bun haaix nyungc mbuo. Maaih deix gorngv yie oix mienh guangc nyei zuiz. Mbuo mouz laanh horpc zuqc bun nyei oc, bun dongh mienh tov, dongh mienh qiemx zuqc nyei guangc mienh nyei zuiz. Naaiv yietc nyungc mbuo haih bun oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yietc nyungc mbuo haih bun taux mienh naaic, mbuo yaac guangc mienh nyei zuiz. Guangc zuiz joux naaic bungx nqoi mienh, mbuo haih bungx nqoi mienh, mv longc mienh zoux dorngc nyei jauv. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Yiem naaiv jiex daaih mbuo hoqc taux oc, laanh orn laanh, laanh kuinx laanh, laanh tengx laanh ndaam. Mv deix zungv mbuo mouz laanh haih zoux. Mv baac yietc nyungc jienv jiex nyei oc, yie bun mbuo mangc taux buo nyungc mbuo mouz laanh mienh haih laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv oc, mbuo laengz zingh njoux Ziouv nyei njoux en. Da'yietv nyungc mbuo laengz zingh oc, mbuo laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv nyei njoux en. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo mv maaih haaix dauh haih laengz zingh gaux. Yiem mbuo nyei maengc nor, yie buatc maaih ziex dauh ninh mbuo nzuonx seix oc, ninh mbuo feix duqv ninh mbuo duqv gorngv joux waac liuz nor hnyouv nqaai nor. Yie zueiz jienv hnamv, yie gorngv, zoux haaix nyungc dongh meih ziangh seix mv gorngv dangv? Weic zuqc meih laaic duqv mienh ziangh duqv lauh nyei, meih mv gorngv laengz zingh aa die, laengz zingh aa maa fai oc, mv gorngv, yaac feix duqv yie gorngv joux waac. Yie hnamv meih fai ni, yie korv-lienh meih fai ni, yie a'hneiv meih fai ni, mv duqv gorngv. Mbuo mv maaih hnoi laengz zingh gaux oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic. Zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh bun mbuo naaic dongh waac gorngv taux nyei zingh nyeic. Haaix nyungc zingh nyeic? Mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc? Bun ninh nyei Dorn nyungc zingh nyeic naaiv, bun doz benx dauh baamh mienh. Ninh nyei Dorn, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh guangc jienv ninh nyei njang-laangc zipv baamh mienh nyei fiem-fingx daaih benx dauh baamh mienh daaih daic div meih nyei zuiz. Naaiv gengh hnamv zaaic mbuoqc horngh nyei en. Mbuo gorngv laengz zingh ninh gorngv mbuo zuqc laengz zingh weic zuqc Tin-Hungh bun nyungc en dongh waac zungv gorngv zaaic. Gorngv taux laengz zingh oc, Tin-Hungh mbuo nyei waac gorngv zaaic. Mbuo horpc zuqc laengz zingh oc. Yietc nyungc bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zueiz jienv naaiv mouz laanh mienh haih laengz zingh taux mbuo nyei njoux en. Mbuo duqv njoux nyei mienh oc, weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mbuo duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, maiv maaih haaix nyungc bun mbuo haih duqv njoux oc. Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun oix zuqc kaux duqv njoux. Kungx sienx kaux Yesu duqv njoux hnangv. Mv zeiz gorngv diuh diuh jauv mingh taux, jiex kaeqv waac ninh mbuo gorngv diuh diuh jauv faaux taux gu'nguaaic mbong oc. Faaux mbong naaiv zeiz nyei, diuh diuh jauv faaux taux wuov norm mbong, taux wuov mbong nitv mangc haaix ndau fih hnangv nyei, jiex kaeqv waac hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv zeiz diuh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, kungx nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu gorngv, Yie se zien jauv, zien maengc. Cuotv liuz sienx kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Mingh tin-dorngh naaic maaih nduqc diuh jauv hnangv, sienx kaux Yesu Giduc weic ninh njoux en hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo weic naaiv hnangv Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc nor, cuotv liuz Yesu Giduc maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo duqv njoux. Weic naaiv jienv bun mbuo dorh kuv fienx mingh mbuox mienh, bun mbuo haih duqv njoux. Yie gorngv mbuox mbuo maah, taux tin-dorngh naaic, mv gunv ih zanc oc, laengz zingh naaic haaix dauh oix nyei oc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo nyei fu'jueiv gorngv laengz zingh, mbuo haiz a'hneiv gorx. Mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo nyei doic gorngv laengz zingh, mbuo haiz a'hneiv gorx. Mv baac mbuo mbuox mienh duqv njoux oc, mingh taux tin-dorngh mingh, dongh mbuo mbuox ninh duqv njoux deix daaih laengz zingh mbuo oc. Mbuo hnamv zaaic mbuo ndongc haaix a'hneiv. Weic zuqc yietc liuz yietc seix oc, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh njoux ninh mbuo, mv baac laengz zingh meih mbuo mbuox taux ninh mbuo, mbuo nyei jaaix zingh nyei zingh nyeic mbuo haih bun taux ninh mbuo naaic, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv weic bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc caux mbuo yiem wuov tin-dorngh. Naaic mv maaih nyungc ndongc naaic aqv. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo nyei njoux en. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Yesu Giduc weic ninh teix mbuo nyei zuiz, weic ninh guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo caux Zaangc Diex haih duqv horpc. Yo^han oc, tengx mienh jiex wuom nyei leiz ninh gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh. Yo^han Sou da'yietv zaang 29 yiemc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, gorngv taux gorngv zuiz jaax-zinh oix zuqc daic. Zuiz jaax-zinh oix zuqc daic. Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz, weic bun mbuo zoux zuiz-mienh haih duqv njoux, haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic naaic oc, Yesu nyei gong naaic ninh daaih daic weic mbuo. Weic naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh haic. Jienv nyei yie haiz mbuo mienh gorngv, mbuo dorh fu'jueiv daaih weic zuqc oix tengx mbuo, zeiz nyei oc. Se gorngv ninh mbuo hlo daaih haih hnamv oc, ninh mbuo zieqv duqv domh mienh nyei en zingh, ninh mbuo tengx mbuo domh mienh, tengx ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo buatc nyei oc, Yesu nyei gong yietc nyungc fih hnangv nyei hnangv nor bun mbuo mangc taux. Se gorngv mbuo yungz daaih nyei fu'jueiv hnangv, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gong hlo daaih haih tengx duqv mbuo. Mv baac mbuo hnamv gaax, Tin-Hungh dongh wuov zeix mbuo, zeix lungh zeix ndau, zeix nyungc-nyungc, zeix mbuo daaih wuov dauh, mbuo mv muangx ninh waac, mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, mbuo ginv sienx kaux ninh, ginv zoux zuiz oc. Mv baac ninh bun ninh nyei Dorn daaih, ninh nyei gong naaic, nduqc nyungc gong naaic daaih daic weic mbuo. Hnangv nor naaic mbuo fungc mv laengz zingh ninh? Laengz zingh Tin-Hungh naaic mbuo waac gorngv nzengc, gorngv gaux. Maaih hnyouv laengz zingh nyei mienh naaic biux mengh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Biux mengh gorngv ninh mbuo zieqv duqv en zingh nyei mienh nyei. Naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo hiuv nyei, mbuo baamh mienh oc, deix baav mbuo nyei fu'jueiv, mbuo mv zieqv duqv domh mienh nyei en zingh. Maaih nyei. Mv baac mbuo mv haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se gorngv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Maaih camv nyei baamh mienh nyei fu'jueiv ninh mbuo mv zieqv duqv domh mienh en zingh. Yie gorngv jiex daaih, yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv maiv haaix nyungc ninh mbuo zoux daaih, mv zeiz laanh laanh domh mienh benx kuv domh mienh, benx longx domh mienh, zoux duqv nyungc zeiv fai haih dorh duqv, mv baac zoqc zoqc dongh mbuo faix ziangh hoc, yie haiz ninh mbuo baaux nzung gorngv puangv mbuo, mv zeiz puangv, dorh duqv hnamv gorx, hopv mbuo hlo daaih, yungz mbuo longc nyorx uix mbuo hlo daaih, zoux ziex nyungc gong uix mbuo daaih. Ndongc naaiv mbuo hopv zuqc horpc laengz zingh Tin-Hungh domh mienh nyei en zingh aqv. Mv baac mbuo jangx taux nyungc oc, mbuo mv hiuv duqv. Maaih deix zungv mv hiuv duqv laengz zingh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh liuz mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, weic zuqc mv dauh Tin-Hungh dongh bun qiex meih tauv norm-norm ziangh hoc, bun meih maaih maengc ziangh nyei mienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, maaih mienh camv nyei hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh zoux Ziouv yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou yiem wuov Lomaa Sou da'yietv zaang 21 yiemc ninh gorngv, se gorngv mv hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv leiz naaic, meih mv hiuv duqv gorngv, meih mv haih gorngv, gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh liuz meih mv laengz zingh Tin-Hungh yiem meih nyei maengc. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh biux mengh gorngv naaic, mbuo biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh oc, se gorngv meih hnamv yie, meih ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh oc, mbuo haih biux mengh yiem mbuo nyei hnyouv, haih maaih laengz zingh nyei hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo duqv zipv nyei fuqv, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv zipv fuqv jiex daaih, dongh yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, jiex daaih nyei ziangh hoc, ziex hnyangx jiex daaih oc, Tin-Hungh nyei fuqv longx haic. Ninh nyei en longx haic bun mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc nyei oc, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, hnangv a'hmuangx nor, mbiungc njunh njunh nyei yiem yie mbuo biauv. Sienx gorngv yiem mbuo biauv fih hnangv nyei. Zinh ndaangc yie jangx taux oc, mbiungc njunh njunh nyei, ih zanc yie bueix jienv mv guei mv goux zungv hnamv taux haaix nyungc, mv nzauh taux gorngv mbiungc ndiepv. Mv baac zinh ndaangc nor, duih dauh torngx mbiungc nor mangc ciepv ndau ciepv ndau, mangc gaax haaix norm dorngx nqaang oc, ninh ndiepv haaix norm dorngx, zuqc suiv ga'naaiv, ga'naaiv ndorn nzengc aqv. Nziaaux daaih nzunc nor ndiux jienv, naaiv yie gorngv zien nyei oc, yie mbuo ndiux jienv yie mbuo nyei ndeic-liuh, ndeic-liuh gomv da'aiv gorx, meih sung buonc nanv jienv, nanv jienv weic zuqc nziaaux daaih haih bouh jienv ndeic-liuh nyei guaic zungv nqaang mingh. Ih zanc nziaaux buonc daaih nyei sieqv gorngv, O, die, mangc gaax ga'nyiec wuov, ndiangx dongz nzengc, ndiangx-normh ndortv nzengc. Yie doix jienv Friday kov fioux liuz ndie-nor aengx buonc ndortv nzengc daaih oc. Mv baac yie zungv guei mv goux, mv zuqc nzauh taux gorngv biauv wuom haih, wuov mbiungc haih njiec. Horpc zuqc yie zungv laengz zingh Tin-Hungh. Jangx taux jiex daaih nyei ziangh hoc yie laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc duih mbiungc ndongc naaiv hlo yie yaac laengz zingh Tin-Hungh, mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mv gaengh cuotv nyei sic, yie hiuv duqv ninh goux jienv yie, beu jienv yie. Yie naaiv mingh douc weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh jiez gorn zoux gong yiem meih nyei maengc, ninh oix zoux taux daauh. Hnangv nor yie bungx hnyouv Tin-Hungh, yie horpc zuqc laengz zingh ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mv gaengh cuotv hnangv, mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi nor, da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, bun mbuo nyei njoux en. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Ziouv nyei waac bun mbuo maaih lamh kaux dorngx. Mbuo nyei maengc naaiv se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo buangh zuqc ziex nyungc naaic. Mv gunv mienh haih orn fai maaih deix mbuo buangh zuqc sic naaic, mienh gorngv daaih nor mbuo zungv jaa nzauh deix oc. Mv baac mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, zorqv mbuo doqc Tin-Hungh waac nor orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Mbuo horpc zuqc za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh biux mengh ninh ganh yiem ninh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv yietc nyungc dongh mbuo mv zuqc cai. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh naaic da'yietv jiex nyungc mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh ganh nyungc nzengc caux ganh nyungc zaangc, zaangc zienh nyei jauv, zaangc ziex nyungc nyei naaiv lungh ndiev naaic yietc nyungc ganh nyungc nzengc oc. Da'yietv nyungc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic nduqc nyungc hnangv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh bun ninh Dorn doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo, daaih lorz mbuo, Tin-Hungh daaih lorz mbuo. Nyungc-nyungc zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo mingh lorz, mv hiuv duqv ninh mbuo lorz haaix nyungc baac lorz dauh zienh, mv gunv lorz taux haaix zanc mv hiuv. Ninh mbuo lorz dauh zienh, ninh mbuo dangc zaangc dauh zienh naaic mv maaih hnamv jiex ninh mbuo, gorngv hnangv Tin-Hungh nor hnamv haic ninh mbuo bun ninh nyei Dorn njiec daaih. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo zaangc nyei ziex nyungc naaic ninh mbuo mv maaih jienv sou gorngv, mv buatc sou gorngv taux mbuo, mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo yaac mv maaih dauh haih zaah duqv. Zinh ndaangc mbuo zaangc nyei ziex nyungc zienh naaic, mienh zoux mienh nyei oc, mbuo maiv dorngx cai, maiv dorngx gorngv, o, zaah mangc gaax mbuo zuqc hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh nor, zunh nyei mienh gorngv taux mbuo nzuonx mingh mbuo haih zaah mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv taux. Mbuo nzuonx mingh mbuo haih doqc gaax Tin-Hungh nyei waac oix mbuo hnangv nor ziangh, oix zuqc mbuo hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Bide ninh gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mienh douc Tin-Hungh nyei waac se ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv. Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 21 yiemc oc. Mienh fiev cuotv naaiv daaih, naaic Tin-Hungh dorh ninh mbuo gorngv cuotv daaih. Mv zeiz mienh goiv hnamv cuotv daaih hnangv. Mbuo mangc oc, 1500 hnyangx nyei ziangh hoc Ging-Sou naaic, 40 laanh mienh oc, yiem deix 1500 hnyangx nyei ziangh hoc naaic, ziex nzangc mienh, ziex nyungc mienh fiev daaih oc, mv maaih nyungc doix-dekc. Sorng mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou naaic, fiev daaih doix-diuc nzengc, weic zuqc Singx Lingh dorh ninh mbuo fiev daaih, ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix fiev daaih. Douc nyei waac fiev daaih cuotv daaih doix nzengc. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv nor zoux hnangv. Mv zeiz mbuo mangc i dauh mienh fiev yietc nyungc za'eix oc, fiev dauh zungv doic mi'aqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo maaih Tin-Hungh mv daan hnangv, mbuo mv daan gorngv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei waac, mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic zorc mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, yaac maaih lamh longc njaaux mienh, yaac mv daan gorngv njaaux mienh hnangv, gorngv hemx mienh weic zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv. Yie gorngv nzunc nzunc nyei naaiv oc, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc, mbuo daaih taux naaiv nor, se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo horpc zuqc Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zoux horpc, mbuo haiz Tin-Hungh orn taux mbuo nyei maengc, gorngv heuc mbuo gunv zoux jienv mingh. M'dangv mbuo nyei fu'jueiv nor, zoux mv benx nor mbuo haiz mienh gorngv duqv zoux naaic, duqv zoux naaic. Zoux horpc nor mbuo haiz gorngv gunv zoux jienv mingh, gunv zoux jienv mingh. Mbuo horpc zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux dorngc naaic, Tin-Hungh mborqv njaaux. Se gorngv mbuo zoux zuiz oc, zanc-zanc nzunc nzunc haiz mienh gorngv taux naaic. Mv gunv gorngv mienh mv zunh taux naaic, mv baac mbuo haiz taux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nuqv taux. Mv maaih haaix dauh gox taux Tin-Hungh nyei waac nuqv taux, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic ninh hiuv duqv baamh mienh nyei fiem-fingx. Mv baac se gorngv mbuo goiv yienc bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh yienc mbuo nyei maengc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo buatc mbuo nyei maengc jiez gorn goiv yienc. Loz nyei maengc oc, jaa yiem mv maengx mbuo haiz taux zingh ginx oc. Mbuo haiz taux zingh ginx yiem mv maengx mbuo duqv haiz taux zingh ginx duqv haiz nyei mienh. Zinh ndaangc naaic mbuo buatc oc, ndouv zinh nyei mienh. Zinh ndaangc naaic ndouv gau liemh dungz zungv maaih nyei mienh. Liemh nyanc zungv maaih nyanc oc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh oc, goiv yienc. Zoux gau waaic gau daic mv haih daic, zuqc zoux longx aqv. Liuz Tin-Hungh goiv yienc ninh nyei maengc daaih. Weic zuqc zipv Tin-Hungh nyei maengc daaih duqv goiv yienc daaih liuz, mv daan gorngv yienc ninh nyei maengc oc, weic zuqc ninh nduqc dauh ginv liuz hnangv. Weic zuqc ninh zoux domh mienh oc, goiv yienc ninh nyei maengc, goiv yienc ninh fu'jueiv nyei maengc, goiv yienc ninh fun nyei maengc. Mbuo laaic duqv Ging-Sou ninh gorngv zuiz naaic hoic taux oc, zuiz naaic hoic taux biei doic mienh. Mv baac zoux kuv sic naaic hoic taux cin-cin doic mienh. Tengx taux mv zeiz hoic. Zoux waaic nyei jauv hoic taux ziex doic mienh. Mv baac zoux longx nyei jauv naaic tengx taux cin-cin doic mienh. Weic zuqc yietc dauh mienh laengz ginv zoux longx, muangx Tin-Hungh waac, laengz zingh Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei en zingh yiem ninh nyei maengc, duqv goiv yienc. Yiem naaiv weic zuqc haaix nyungc cin-cin doic oc? Yiem naaic daaih ninh ginv oc, dongh ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei yietc liuz yietc seix duqv yiem tin-dorngh. Ziex doic mienh oc, ninh mbuo duqv hiuv duqv taux naaic, weic zuqc yietc dauh mienh ginv hnangv nor hnangv. Weic naaiv oc, se gorngv haaix nyungc mbuo hiuv duqv oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei waac yienc mbuo nyei maengc. Nor mbuo gorngv taux mbuo buatc nyei oc, kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv oc, haih bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, haih bun dongh zuiz ndoh jienv nyei mienh, yiem limc nyei mienh haih duqv bungx nqoi daaih. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc oc, mbuo ndongc haaix longc mbuo nyei za'eix, yie yienc lorqc, yie laengz jienv yienc lorqc, yie laengz baac yietc nzunc, njang hnoi aengx laengz nzunc, hnangv hnoi aengx laengz nzunc, laengz yietc seix mienh mv baac mv yienc. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc ninh mbuo nyei maengc. Yie hiuv duqv dauh mienh oc, ninh laengz gorngv ninh auv oix muangx aqv. Laengz ziex nzunc laengz duqv 30 lengh hnyangx. Laengz duqv 30 lengh hnyangx oc. Ninh laengz gorngv, yie yienc lorqc, yie zoux longx lorqc, yie zoux longx lorqc. Liuz yie mbuo gorngv mbuox ninh auv, tov, yie mbuo zuqc doz mienh, tov meih aengx bun yietc nzunc qangx meih nqox maah. Ninh gorngv mbuox yie mbuo, yie bun duqv 30 hnyangx qangx ninh mi'aqv. Ninh laengz jienv hnangv nor hnangv, laengz jienv ninh benx norm อาทิตย์ liuz nor duqv longx nyei, i norm อาทิตย์ aengx zoux jiez gorn zoux waaic, yie hlaax nyeic aengx zoux nzuonx loz mi'aqv. Liuz i buo hlaax nyeic aengx nzuonx daaih tov nzunc aqv. Liuz mbuo hiuv duqv yiem doix mienh hnangv nor. Yie mbuo buatc taux ninh mbuo hnyouv mun taux, mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux ginv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei waac. Ninh nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc, ninh nyei waac zorc taux mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, mv daan gorngv zorc taux hnangv. Nzunc nzunc oc, yie faix coc dongh yie doqc taux Tin-Hungh waac mv baac camv nyei, corc mbuo naaic taux nyei maa mbuo nor mbuo haic nyei oc. Maaih ziex nyungc yie buatc taux oc, Tin-Hungh nyei waac njaaux taux nor, deix baav domh mienh mv zuqc gorngv taux, O, dorn aah, meih zoux naaic dorngc oc. Yie hiuv duqv Tin-Hungh gorngv naaic dorngc mi'aqv. Nzunc baav naaic domh mienh mv zuqc gorngv mbuox meih zoux dorngc oc. Tin-Hungh waac gorngv naaic gengh gauh nyaiv jiex. Maanc fingx mienh oc, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv haaix nor? Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv, Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh kaux weic zuqc ninh nyei waac. Mbuo horpc zuqc laengz zingh weic zuqc mbuo maaih yietc liuz maaih lamh hnamv yiem ninh nyei waac. Naaiv nor, mbuo jangx duqv mbuo nyei maengc nyei. Mbuo buangh zuqc sic, yie ganh mv baac nor, maaih deix mienh buangh zuqc sic liuz yie hnamv tong oc, yie tengx ninh mbuo cuotv za'eix cuotv dorngc mingh, hoic ninh mbuo nzauh gorx, fai fiuv sic mv baac ninh gorngv, Yaac naaic mv zeiz hnangv nor hnangv nor, hoic ninh mbuo nzauh gorx. Dieh nzunc ninh gorngv mbuox ninh mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Weic zuqc mbuo buangh zuqc sic nor, mbuo heuc mienh tengx mbuo caangh laangh nor, mbuo mv mangc gaax Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv nor, mienh longc Tin-Hungh waac tengx mbuo caangh laangh nor longx nyei, mv baac mienh longc mienh za'eix nor, daic loh. Zoux duqv mbuo ganh kuonx oc, bun mbuo maiv lamh kaux dorngx mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac oc, Tin-Hungh waac gengh bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv. Maaih ziex nzunc oc, zorqv mbuo bueix jienv hnamv taux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh en nor, naaic mv benx jienv nyei sic oc. Bueix nyie jiex daaih naaic mv jienv hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, a'hnoi duih domh mbiungc, mv baac ba'hnyangx jiex daaih wuov, duih domh mbiungc oc, zinh ndaangc yie mv hnamv taux duih domh mbiungc buatc wuom borh mv borh nyei cuotv nyei wuom-ginv, caengx jienv faanx nziaaux hlo, aengx caengx jienv tei faaux mingh nyopv daaih ndiangx-normh. Daic mv gunv oc, ga'sic za'naaiv dangh ndortv njiec daaih nor hnangv nor mv hiuv nziaaux hlo. Yie hnamv gorngv naaic ndiepv njiec ga'ndiev biauv ndorn ninh nqaai mi'aqv. Naaiv dih hnyangx nor mv zoux hnangv nor mv duih mbiungc mingh nyiemv aqv. Liuz ih hnyangx oc, hiuv duqv mv gaengh duih mbiungc, janx gorngv lauh duih mbiungc loh nor, yie faaux guangc nyiepv nzengc ndiangx-normh mi'aqv. Duih mbiungc yie daaih mv guen mv goux nyei mv zuqc nzauh taux. Yie gorngv naaic hnangv nor, maaih camv nyei daaih hnangv mienh nor. Ih hnyangx ndiangx-normh buangv nzengc wuov wuom-ginv mingh mv nyiepv oc, wuom liouc njiec daaih. Liuz dih hnyangx hnamv jienv gorngv, yie aengx nzuonx mingh aqv. Mbiungc daauh torngx njiec daaih zaeqv jienv deix kuotv, mv baac mv nyiepv. Maaih mienh hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac naaic mv yienc mbuo maengc hnyangx jiex hnyangx. Hnyangx jiex hnyangx oc. Ih hnyangx Thanksgiving, o, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc. Yie laengz zingh fongc horc nyei lorqc. Yie oix yienc nyei maengc nyei lorqc. Dih hnyangx nzuonx mingh daaih dongh wuov dauh lov. Mbuo horpc zuqc za'gengh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, loz-hnoi fiev Ging-Sou nyei mienh zungv fiev daaih weic njaaux mbuo. Mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv weic daaih njaaux mbuo. Lomaa Sou 15 zaang 4 yiemc fiev daaih weic njaaux mbuo. Mv zeiz njaaux mbuo. Njaaux mbuo naaic liemh yie nyei funx jienv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv maengx mbuo mv haiz, yie hmuangx bueix njormh, 1 mong sai bueix njormh, 5 mong nyie daaih. Liuz yie hnamv taux yie laengz zingh Tin-Hungh da'yietv nyungc, yie hnamv taux naaic. Da'nyeic nyungc hnamv laengz zingh taux hmuangv doic. Liuz da'faam nyungc laengz zingh taux jiu-baang doic. Yie hnamv taux naaic, yie njaaux taux naaic yie mv maengx oc. Liuz yie hnamv taux haaix nyungc yie laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv taux ziex nyungc nyei, yie gorngv mbuo njormh mingh mbuo zungv hiuv duqv haih tauv qiex, Tin-Hungh ganh haih zoux naaic hnangv. Baamh gen zungv hnamv tong. Mbuo hnamv taux mbuo maaih hmuangv doic, Tin-Hungh nyei en. Hnamv taux nzuonx mingh mv maaih auv yiem naaiv, mv maaih fu'jueiv hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo haiz fu'jueiv oc, faix nyei ziouc haiz fu'jueiv nyie gorngv, o, ndanc yie. Fu'jueiv ngaeqv daaih gorngv ndanc yie, ih zanc naaic bueix jienv mbuo nyie daaih nyei oc, mbuo muangx jienv deix ninh mbuo, haiz ninh mbuo ngaeqv daaih nor, hiuv duqv ninh mbuo longx nyei nor mbuo aengx bueix. Mbuo zungv hnyouv zungv yienc deix eix leiz oc. Ninh mbuo mbui hnangv nor, dieh hnoi nor ninh mbuo gox daaih ninh mbuo cuotv biauv mingh nor, feix duqv ninh mbuo nzuonx daaih mbui deix yiem mbuo nyei biauv maah. Mv maaih oc. Ih zanc nqemh ninh mbuo zoux forv oc. Ninh mbuo hlo daaih yiem maaih dauh janx-doic nor, ninh mangc mv duqv ninh nyei fun, mangc mv duqv ninh nyei fu'jueiv nzuonx daaih zoux forv deix ninh nyei biauv, weic zuqc ninh jangx taux zinh ndaangc ninh mbuo fu'jueiv hnangv nor. Zinh ndaangc fu'jueiv zoux forv heuc duqv muonv, duqv muonv duqv zoux. Ih zanc fu'jueiv fun nzuonx daaih zoux forv liuz nzuonx mingh yietc norm อาทิตย์ ziangh hnoi fioux. Mv baac a'hneiv gorx weic duqv caux fu'jueiv fun ziangh. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei waac, weic zuqc haaix nyungc? Laengz zingh naaic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim oc. Sortv Tin-Hungh heuc mbuo laengz zingh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim weic zuqc haaix nyungc? Hnangv nor laengz zingh biux mengh taux sienx fim oc. Mbuo sienx gorngv oc, Tin-Hungh naaic dongh ceix fuqv ceix en bun mbuo dauh. Mbuo sienx gorngv nyungc-nyungc dongh longx nyei naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic ninh oix goux jienv mbuo, mbuo bungx hnyouv ninh. Naaiv benx sienx fim oc. Thanksgiving naaic mv zeiz gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih nyei jauv, laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih nyei hnyangx, jiex daaih da'ziepc hnyangx, jiex daaih norm hlaax. Mbuo laengz zingh jiex daaih, mbuo laengz zingh ih zanc, mbuo laengz zingh nqa'haav dongh gaengh cuotv, mv baac mbuo laengz zingh weic zuqc mbuo sienx dingc ninh goux longx mbuo. Maaih deix mienh mbuo nzauh gorngv, nzauh gorngv, o, dih hnyangx yie zungv haih ziangh haah, nzauh gorngv ninh mbuo zungv haih ziangh ninh mbuo maengc. Se gorngv meih hiuv duqv nziang hnoi meih zuqc nzuonx seix, ih hnoi zuqc ziangh buangv, ziangh hnangv ih hnoi meih ziangh benx nqa'haav laai wuov hnoi. Maaih dauh mienh gorngv mbuox yie, ninh gorngv, meih oix ziangh duqv buangv meih maengc naaic, meih ziangh hnangv ih hnoi benx meih nqa'haav laai. Meih hiuv duqv gorngv nziang hnoi meih daic nor, ih hnoi haaix nyungc meih oix zuqc zoux, ih hnoi meih haaix nor hnamv taux, ih hnoi meih zoux haaix nyungc. Yie sienx gorngv mbuox mbuo, maaih ziex nyungc dongh mbuo zoux nyei mbuo mv zoux weic zuqc hiuv duqv gorngv nziang hnoi mbuo nzuonx seix. Maaih ziex norm dorngx dongh mbuo oix zuqc mingh nyei, dongh ih zanc mbuo hnamv jienv gorngv dieh hnoi daaih mingh, nqa'haav hnoi daaih mingh, mv baac ih zanc mbuo mingh aqv. Maaih ziex dauh mienh mbuo zuqc caux mbuo gorngv waac, mbuo gorngv ndaangc mi'aqv. Zorngv mbuo hiuv duqv nziang hnoi mbuo nqa'haav laai, mv baac maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Ninh mbuo zaih mv duqv gorngv taux naaic. Mv baac mbuo maaih laengz zingh hnyouv naaic benx sienx fim nyei maengc. Mv daan gorngv benx hnamv nyei maengc hnangv, benx sienx fim nyei maengc weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh dongh ninh gorngv nyei heuc mbuo laengz zingh. Da'faam nyungc oc, laengz zingh naaic mv zeiz gorngv laengz zingh kungx duqv longx hnangv. Yiem maanc sic laengz zingh oc, mbuo zuqc diev weic Tin-Hungh yaac horpc zuqc laengz zingh. Mbuo hiuv duqv nyei Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo zoux longx nyei sic zuqc diev weic Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc laengz zingh weic zuqc mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh juangc diev. Hnangv Baulo gorngv nor, yie funx ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix bun mbuo nyei njang-laangc. Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc ninh gorngv, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc diev naaic fungc haih beiv duqv taux dongh nqa'haav hingv mbuo yiem tin-dorngh duqv nyei njang-laangc. Mv haih fungc beiv duqv. Weic naaiv mbuo zuqc diev dongh mbuo buangh zuqc nyei. Naaiv se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, zoux longx nyei sic zuqc diev, mienh ging borx deix naaic mbuo zuqc diev. Maaih ziex dauh weic mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo nyei muoz-doic mv caux mbuo fai? Haih jiex yiem maengc yie gorngv taux zingh ginx nor, Tin-Hungh mbuo zuqc laengz zingh muoz-doic oc, mbuo zuqc laengz zingh jiu-baang doic. Mv baac nziaamv-fei gauh jienv fai Yesu nyei nziaamv gauh jienv oc? Yie gorngv mbuox mbuo, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo gauh jienv jiex mbuo nyei nziaamv-fei. Yie gorngv yie taux nyei muoz-doic mbuo biauv mingh oc, dieh norm guoqv zueiz jienv caux yie mbuo muoz-doic gengh nziaamv-fei, juangc douh zong nyei mienh caux mbuo gorngv waac, gorngv i mbuo joux hnangv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv maaih dorngx gorngv mi'aqv. Mbuo cuotv biauv mingh ninh mbuo corc oix zuqc zoux nzunc mienv. Gorngv nqemh mbuo caaiv zuqc ninh mbuo biauv liuz daaih maaih nzauh jienv mienv haih muoqv, corc mbuo hnamv muonc zungv haih jangx mbuoqc mv duqv nor. Mv baac mbuo mingh taux dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbenc daaih caux mbuo gorngv waac, gorngv ziex nyungc ziex nyungc nyei, mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo nziaamv-fei oc, weic zuqc mbuo juangc dauh Tin-Hungh zaangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv diev kouv weic Tin-Hungh naaic, mv haih beiv taux gorngv mbuo haih duqv longx nyei jauv, beiv taux nqa'haav hingv nyei. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv zeiz gorngv weic mbuo buangh zuqc sic, mv baac yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih camv gorngv yie mv buangh zuqc, yie mv hiuv duqv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, nyei cing-mborqc maaih naanc. Se gorngv yie mv buangh zuqc naaic, yie mv hiuv duqv gorngv zuqc mv duqv muoqv douz. Haaix domh mienh gorngv muoqv douz, douz zuqc buov. Da'hnangv Meiv Guoqv deic-bung nor, caux juv bueix maaih jiu-muo nor, janx nyei waac gorngv, caux juv bueix maaih jiu-muo, jiu-muo jiex meih, muoqv douz, douz buov meih. Mbuo haiz deix jauv haiz mingh haaix daaih oc. Mv baac mv guen mv goux taux mbuo normh jiouh jiouh jien-jien wuov, mv duqv muoqv douz, mv duqv muoqv douz oc. Mv muangx oc, naetv zuqc cing-mborqc liuz. Ih zanc naaiv meih hiuv duqv douz naaic nyei fu'jueiv naaic, yie mbuo biauv naaic, yie mbuo zouv hnaangx oc, meih zouv hnaangx naaic, zouv hnaangx nyei dorngx kitchen naaic, fu'jueiv haih jiex naaic. Yie mbuo gorngv jauv, yie mbuo biauv nyei leiz naaic, buatc maa zouv hnaangx mv duqv jiex naaic, weic zuqc daaih ninh bouh jienv ga'naaiv jorm, guinh nqaang daaih zuqc zuqc mbuo nor, mbuo wuom huv zuqc mbuo. Buatc maa yiem jienv naaiv mbuo mingh, mbuo zuqc gorngv, Maa, yie guangc la'fapv nor, ninh hiuv duqv mbuo liuz ninh mbuo mingh guangc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc yie oix goux jienv mbuo, weic zuqc mv oix bun ninh mbuo maaih naanc hnangv yie nor. Mv zeiz gorngv buangh liuz mv hiuv duqv. Jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, buangh zuqc nyei kouv naanc naaic weic njaaux taux mbuo, bun mbuo mv dungx zoux jienv mingh aengx buangh zuqc nyei. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc maaih ziex dauh maaih ziex nyungc naanc. Maaih ziex nyungc naanc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo buangh zuqc mv deix kouv naanc, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv zieqv duqv gorngv, O, yie zuqc yienc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo laengz zingh yiem mbuo buangh zuqc nyei. Yiem yie buangh zuqc nyei oc, se gorngv mbuo mv longx oc, mbuo mv hiuv duqv. Hnangv yie gorngv nor, nyei youz zuqc dorh dienx oc. Yiem naaic ninh buangh zuqc nyei, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, ninh aengx bun janx tengx ninh dorh jienv dienx, bun ninh maaih 4 hnyangx ziangh jienv. Yie mbuo haih laengz zingh yiem naaic buangh zuqc oc. Mv baac hnangv nor liuz buatc mienh hnangv nor dorh jienv dienx, yie mbuo gengh maaih hnyouv korv-lienh taux ninh mbuo, hiuv duqv gorngv ninh mbuo bangc kaux dienx. Maaih camv yie mv hiuv duqv oc. Naaiv mbuo buatc nyei maaih ziex dauh, maaih dauh mienh yiem Ging-Sou oc. Ninh mv gunv ninh buangh zuqc kouv naanc nyei jauv, buangh zuqc haaix nyungc baac, ninh mv zieqv duqv oc. Maaih dauh baav mienh hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv, Yie buatc Yesu ninh sienx oc. Yie buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, buatc Yesu yangh wuom, buatc Yesu heuc daic mienh nangh daaih, buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, m'zing maengh mienh zorc longx nzengc, buatc yie wuov mbiauz nzuih zorqv cuotv njaanh daaih, hnangv nor yie sienx oc. Maaih dauh mienh oc, haiz Yesu zunh fih hnangv nyei 3 hnyangx. 3 hnyangx taux setv mueiz ninh corc maaic Yesu, weic zuqc 30 norm zinh hnangv ninh maaic Yesu. Maaic Yesu mv gaux, ninh mingh naeqc jaang daic. Mbuo mbuoqc horngh nyei fai oc? Mv mbuoqc horngh aqv. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haiz yaac fih hnangv nyei. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh yiem mbuo diev kouv nyei. Mv baac maaih camv nyei mbuo zieqv mv duqv oc. Deix jauv naaiv hnangv nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh dongh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc. Duqv longx naaic hungh hec nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, Yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic se yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv nyei nyungc-nyungc wuov dauh ceix bun mbuo. Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc, nyungc-nyungc longx nyei yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo maaih longx nyei hmuangv doic, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo maaih longx nyei gong, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Maaih longx nyei hmuangv doic, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Maaih longx jiu-baang doic, Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih. Mbuo maaih longx nyei doic, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Maaih longx nyei muoz-doic, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc longx nyei fuqv oc, Tin-Hungh bun mbuo daaih. Hnangv nor mbuo hnangv nor duqv longx nyei ziangh hoc, hungh hec nyei laengz zingh. Buangh zuqc kouv nyei sic, yiem kouv nyei sic mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh jiex daaih ziangh hoc, mbuo bungx hnyouv ih zanc nyei ziangh hoc, bungx hnyouv nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, weic biux mengh taux hnamv, weic bun biux mengh taux sienx fim. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih ziangh hoc mbuo zuqc diev kouv weic Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix bun meih mbuo laaix zuqc, laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic nyei sic zuqc kouv. Zoux longx nyei sic zuqc kouv naaic gauh yaauc deix zoux waaic nyei sic zuqc kouv. Se gorngv mienh ging borqc mbuo weic zuqc mbuo zoux longx nyei sic naaic gauh longx deix, mienh ging borqc mbuo zoux waaic sic. Se gorngv mbuo zoux waaic nyei sic, mienh daaih mienh gorngv mbuo daaih horpc zuqc ndaam-dorng weic zuqc mbuo zoux waaic sic. Mv baac se gorngv mbuo zoux longx nyei sic, mienh gorngv mbuo, mbuo horpc zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo maaih buonc caux Yesu Giduc siouc kouv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv. Maaih ziangh hoc mbuo laengz, laaix sienx Tin-Hungh oc, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh hoic. Zinh ndaangc maaih doic camv nyei yie hiuv duqv oc. Mv gunv nyei doic zinh ndaangc camv nyei mv baac yie daaih mv zoux haaix nyungc hnangv ninh mbuo nor zoux. Mv baac maaih camv nyei oc, ninh mbuo hiuv duqv nor, ninh mbuo yaac simv mbuo, mbuo yaac simv ninh mbuo. Mv baac yiem nyei youz buangh zuqc nyei sic yie hiuv duqv zien doic naaic haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv mbuo maaih nyei zien doic naaic dongh mbuo buangh zuqc nyei sic kouv jiex yiem mbuo nyei maengc. Haaix dauh yiem mbuo ga'hlen fatv naaic mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo nyei auv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo jiu-baang doic nzengc camv hnangv nor. Mbuo muoz-doic oc, mbuo hiuv duqv aqv. Se gorngv mbuo maaih longx nyei sic cuotv daaih, maaih orv maaih ziex nyungc nyanc, mbuo maaih doic camv gauh lorqc. Cong-Mengh Sou gorngv, maaih orv maaih mienh buangv biauv. Mv baac se gorngv oc, dongh meih mv maaih nyanc coc, meih dangx donx dangx douh coc naaic, haaix dauh caux meih? Haaix dauh caux meih gorngv waac? Haaix dauh caux meih jiu tong? Meih nyei zien doic dongh deix aqv. Mv nyungc doic naaiv, ninh mbuo mv zeiz bangc taux meih buatc longc meih. Mv deix doic naaiv ninh mbuo gengh oix ceix meih. Yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh naaic hnangv nor. Yiem mbuo buangh zuqc nyei kouv nyei sic mbuo yaac zuqc laengz zingh nyei. Yiem mbuo buangh zuqc nyei mv zeiz weic mbuo buangh zuqc. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc longx nyei sic mbuo zuqc laengz zingh. Laengz zingh naaic benx buoqc zaangc nyei hnyouv. A'jang gorngv laengz zingh benx hnamv nyei hnyouv, laengz zingh benx sienx fim nyei hnyouv, laengz zingh naaic benx dongh wuov buoqc zaangc nyei hnyouv, benx fu-sux nyei hnyouv. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac naaic, bun mbuo mangc taux maaih buonv-deic nyei buoqc zaangc, maaih yiem naaiv nyei buoqc zaangc, dorng zuangx buoqc zaangc. Mbuo buoqc zaangc naaic yiem ziex nyungc nyei. Buoqc zaangc mv daan gorngv yiem nzuih baaux cuotv hnangv, mbuo yiem mbuo m'normh muangx Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc naaic benx buoqc zaangc nyei jauv. Ceng Tin-Hungh, ziangh weic Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv kungx mbuo ceng gorngv waac hnangv, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo gorngv zien Thanksgiving. Taux Thursday oc, mbuo gapv zunv caux mbuo hmuangv doic fai oc, Thanksgiving da'yietv oc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Nor mbuo zoux die mienh zoux maa mienh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih qangx hnangv nor, mbuo maaih gong, mbuo maaih ga'naaiv maaiz daaih, mbuo laengz zingh. Mbuo laengz zingh mbuo maaih mbuo nyei fu'jueiv, bun qangx mbuo nyei hmuangv doic, bun qangx mbuo nyei fu'jueiv gorngv taux laengz zingh nyei jauv, gorngv cuotv daaih longc nzuih gorngv cuotv daaih. Liuz da'yietv nyungc mbuo laengz zingh oc, da'nyeic nyungc mbuo juangc jienv fongc horc. Fongc horc haaix nyungc? Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnamv gaax, yietc hnyangx naaic mbuo nyei hmuangv doic mbuo fongc horc haaix nyungc? Fongc horc haaix nyungc? Fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei zingh nyeic bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei zinh zoih bun Tin-Hungh. Yie mbuo hmuangv doic jiex daaih oc, nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Nyei zinh ndaangc taux Christmas nyei ziangh hoc mbuo gorngv, O, yie mbuo oix lorz deix zingh nyeic bun fu'jueiv. Mv baac jiex daaih camv hnyangx yie mbuo duqv gorngv mbuo taux ninh mbuo oc, yie mbuo oix gapv zunv daaih yie mbuo oix fongc horc nyungc tengx nyungc dorngx mienh. Yie mbuo yiem naaiv naaic mbuo maaih gaux nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei mi'aqv. Haaix nyungc mbuo oix longc hnangv. Liuz nor mbuo oix zuqc gapv zunv daaih fongc horc haaix nyungc fai mbuo zoux nyungc benx project fai mbuo nyei hmuangv doic fongc horc nyungc daaih weic tengx nyungc. Liuz bun mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh mbuo gapv zunv hnangv nor weic benx thanks caux jienv giving. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo fongc horc nyungc bun Tin-Hungh, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei ziangh hoc fai mbuo nyei zinh nyaanh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, lengc jeiv nyei mbuo buatc oc, jaa maaih. Jaa maaih baamh gen nyei ga'naaiv oc, mienh jaa maaih nzauh nyei jauv camv, weic zuqc buangh zuqc heiv sic ndortv baamh gen nyei ga'naaiv zoux bun ninh mbuo nzauh. Yiem huaav deic-bung oc, dong bung nyei deic-bung, ninh mbuo gorngv ih zanc ninh mbuo qiemx lorz mv duqv mienh tengx ninh mbuo gorngv orn hnyouv mienh, weic zuqc wuom yiem faaux daaih mienh gengh maaih hnyouv nzauh camv weic zuqc ninh mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih camv nyei ninh mbuo ndortv dongh maaih nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo maaih maengc, ninh mbuo a'hneiv gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv zuqc gorngv camv qiemx zuqc mienh orn. Mv baac dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh wuov deix oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gengh benx depression. Ninh mbuo gorngv pandemic depression. Mv daaih gorngv zoqc yietc dauh nyei ziangh laangz ziangh laangz mienh nzauh nzengc, zoux haaix nyungc mv guen mv goux aqv, soh-sox nyei hnangv, mv maaih oix ziangh nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo ndortv nzengc ninh mbuo ga'naaiv. Weic zuqc ninh mbuo bangc taux naaiv. Mbuo buatc nyei jaa maaih camv, mbuo buatc jaa laaix ga'naaiv mbuo maaih nzauh, maaih ziex nyungc nzauh. Mbuo jaa mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, jaa la'kuqv mv laengz zingh Tin-Hungh. Meiv Guoqv deic-bung yietc hnyangx zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Mienh zungv zorqv hnoi daaih la'kuqv Tin-Hungh, zorqv hnoi daaih mv laengz zingh Tin-Hungh, zorqv hnoi daaih zoux zuiz jauv. Mv baac mv zeiz mbuo taux sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo horpc zuqc norm-norm ziangh hoc, horpc zuqc yiem maanc sic, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Norm-norm ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, norm-norm ziangh hoc hnoi-hnoi, hnyangx-hnyangx jiex hnyangx, mbuo horpc zuqc laengz zingh Zaangc Diex weic Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo haih duqv caux ninh maaih jiu tong weic ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, haih duqv yietc liuz nyei maengc caux ninh yiem wuov. Sienx Yesu Giduc nyei mienh oc, mv zeiz yietc hnyangx zorqv nzunc, mv zeiz yietc hnyangx zorqv yietc hnoi daaih. Mv baac mbuo horpc zuqc yiem maanc sic, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv mbuo nzuonx mingh oc, mbuo saauv nzengc. Yiem nyei maengc lungh muonz zanc bueix njormh mbuo saauv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Lungh hnoi zanc mbuo zoux jienv haaix nyungc dongh mbuo kungx nyei ziangh hoc saauv taux Tin-Hungh fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh maaih nyei. Sorng mbuo bun qangx mbuo gorngv nor mbuo maaih nyei. Tin-Hungh nyei fuqv gengh longx haic bun taux mbuo nyei maengc. Yie hiuv duqv naaic nyei. Mv baac maaih deix oc, fuqv longx gau yiem mbuo nyei hnyouv oc, mv baac mbuo nzuih mv gorngv cuotv. Mbuo oix zuqc gorngv cuotv oc. Gorngv cuotv weic zuqc bun mbuo biux mengh mbuo gorngv cuotv mbuox Tin-Hungh, mbuo gorngv cuotv mbuox mbuo nyei hmuangv doic, gorngv cuotv mbuox mbuo nyei doic oc. Maaih deix doic oc, lauh haic mv duqv buangh. Yiem doqc sou ziangh hoc buatc liuz hnangv mv duqv buangh oc. Lorh lorh heuc taux mbuox mbuo gorngv, Yie laengz zingh meih zinh ndaangc zoux nyei doic. Mbuo lauh mv duqv buatc mv baac yie a'hneiv meih zoux nyei doic, jangx taux meih nyei, bun ninh mbuo a'hneiv gorx. Yie maaih dauh doic nor, zinh ndaangc yie taux norm dorngx mingh taux cingx daaih ciangv mingh mv maaih cie. Ninh daaih tor nzunc yie liuz oc, yie korv mbuox ninh, yie heuc ninh gorngv, O, yie laengz zingh meih, meih tor nzunc yie. Ninh gorngv, O, yie laengz zingh. Zinh ndaangc yie tor ziex dauh mienh, mv baac ih zanc mienh camv la'kuqv nzengc mi'aqv. Laengz zingh meih mbuox taux yie. Yie hiuv duqv yie zoux nyei naaic, ih zanc bun yie hiuv duqv yie zoux nyei naaic maaih jaax-zinh. Jienv nyei oc, bun mbuo gorngv taux mbuox mbuo auv, mbuox mbuo nqox, laengz zingh Tin-Hungh weic nyei auv, laengz zingh Tin-Hungh weic nyei hmuangv doic, laengz zingh Tin-Hungh weic yie mbuo jiu-baang doic. Yiem mbuo hnyouv mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem mbuo ganh, mbuo ganh gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah, yie laengz zingh meih weic haaix nyungc? Yiem yie buangh zuqc nyei yie laengz zingh meih. Jiex daaih wuov hnyangx meih nzie jienv yie, yie laengz zingh meih. Yie laengz zingh meih duqv taux naaiv daaih. Yie laengz zingh meih maaih hmuangv doic mv gunv hnangv nor. Yie laengz zingh meih bun yie haih zueiz jienv naaiv haiz meih nyei waac. Yaac laengz zingh mbuo nyei hmuangv doic, laengz zingh mbuo nyei jiu-baang doic. Yie laengz zingh meih mbuo norm-norm Tuesday oc, yie mbuo juangc jienv daux gaux yiem wuov jiez gu'nguaaic. Se gorngv mbuo maaih sic nyei oc, yie mbuo jangx taux mbuo. Mbuo jiu-baang mienh mv gunv gorngv yiem dieh norm guoqv mingh nziaauc dieh norm guoqv mv longx fai ni, yie mbuo jangx jienv lengc jeiv daux gaux weic ninh mbuo. Se gorngv lengc jeiv cuotv dieh norm dorngx mingh haaix norm dorngx mv kungx fai ni, yie mbuo jangx daux gaux weic mbuo. Se gorngv mv maaih dauh gorngv taux nyungc oc, norm-norm buoqc zaangc naaic, yie mbuo buonv buonc daux gaux weic meih mbuo suiv jienv mingh, weic jangx taux mbuo laengz zingh bun mbuo maaih qangx gapv zunv naaiv. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv benx jiu-baang doic naaic, mbuo mv duqv hnangv nor, ga'mienh yiem ga'mienh dorngx, mingh nyanc hnaangx fai oc, mingh huox fai, mbuo buangh zuqc doic hnangv, longx nyei saah longx nyei, mbuo mingh mi'aqv, mv duqv hnangv nor buangh jienv, juangc jienv haih jiu tong, haih laanh tengx laanh daux gaux, laanh gorngv mbuox laanh, laanh haih juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, meih nyei en zingh gengh longx haic. Yie mbuo gorngv zaaic yaac gorngv nzengc. Yie mbuo longc yie mbuo nzuih ceng, yaac longc yie mbuo hnyouv ceng. Nzunc baav yie mbuo nzuih se gorngv cuotv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo hnyouv, yie mbuo hiuv duqv. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei yie mbuo laengz zingh meih, weic mv zeiz gorngv yietc hnoi yietc hnyangx, mv baac zanc-zanc norm-norm ziangh hoc yiem maanc sic longx Ziouv, yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo horpc zuqc laengz zingh meih. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh yie mbuo maaih hmuangv doic. Zaangc Diex, fih hnangv nyei laengz zingh meih, bun yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo haih ginv nyei, mv baac cuotv nyei hmuangv doic yie mbuo mv duqv ginv. Mv baac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih domh mienh, laengz zingh Ziouv bun yie maaih die maaih maa. Hnamv taux ninh mbuo nyei maengc zinh ndaangc dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei, gengh mbuoqc horngh nyei yiem dongh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, Ziouv hnangv nor yienc ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo ginv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei, njiec taux ninh mbuo zipv nyei fuqv yiem Ziouv, liouc taux yie mbuo fu'jueiv, yaac haih liouc taux ninh mbuo nyei fun. Tov Ziouv aengx haih bun Ziouv nyei fuqv haih liouc taux ninh mbuo nyei faqv. Mv gunv ninh mbuo zungv zuqc nzuonx seix mi'aqv, mv baac bun ninh mbuo nyei faqv yaac haih nzipc jienv Ziouv nyei fuqv mingh wuov douc. Weic zuqc yietc doic mienh ginv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo baamh gen yie mbuo hiuv duqv nyei, yietc doic mienh zuangx ndiangx, dieh doic mienh zungv duqv laangh yiem. Mv baac fih hnangv nyei yietc doic mienh zipv Ziouv, Zaangc Diex. Se gorngv ninh mbuo maaih qangx aengx haih liouc Ziouv nyei fuqv, maaih qangx aengx mbuox ninh mbuo nyei fu'jueiv taux Ziouv nyei fuqv, yietc doic nzipc jienv ziex doic, yietc doic zipv jienv mingh ziex doic, Zaangc Diex. Liuz zuov taux nqa'haav yie mbuo yietc liuz haih duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Meih nyei en zingh gengh longx haic. Yie mbuo laengz zingh meih oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih jiu-baang mienh muoz. Zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo nzauh taux, ninh mbuo hnamv taux, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv fai? Mv gunv taux laengz zingh nyei ziangh hoc mv baac maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc, Maaih ziex nyungc ging-borqc ninh mbuo, maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo nzauh, yiem ninh mbuo hmuangv doic fai ni, yiem ninh mbuo gong nyei jauv fai ni, yiem zinh nyaanh nyei jauv fai ni, Zaangc Diex, nyungc-nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo haih lorz duqv, ninh mbuo yaac haih duqv yiem Ziouv. Ziouv haih bun ninh mbuo hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix. Ziouv haih bun ninh mbuo hnyouv maaih gaux dongh nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac jienv jiex ninh mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv liuz, nyungc-nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv se daaih liuc leiz bun taux ninh mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh jiex daaih nyei, yie mbuo zoux nyei. Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en gengh longx haic. Yie mbuo nyei naanx, Zaangc Diex, yie ganh nyei cing-mborqc, ziex hnyangx 30 hnyangx jiex daaih nyei naanx yie jangx taux. Maaih ziex dauh dongh yie mbuo zoux dongh yie mbuo mv muangx Ziouv, yie mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en zingh nyei, yie mbuo zoux nyei naanx ziex laaic lauh corc hoic taux yie mbuo, maaih deix zungv hoic taux yie mbuo fu'jueiv. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en zingh haih yienc, haih jiez gorn liouc Ziouv nyei fuqv, liouc Ziouv nyei en, liouc Ziouv nyei hnamv njiec taux yie mbuo fu'jueiv. Mv dungx liouc waaic nyei jauv, mv dungx zoux waaic nyei jauv haih liouc taux ninh mbuo. Zaangc Diex, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi, ih hnoi benx yie mbuo haih yienc nyei hnoi. Weic zuqc haaix dauh sienx kaux Ziouv mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang-zeix daaih, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo gengh benx siang-zeix daaih nyei mienh, yiem gu'nyuoz yienc cuotv ga'nyiec, Zaangc Diex. Ga'nyiec maiv haih yienc, zorngv gu'nyuoz maiv yienc, Zaangc Diex. Jangx taux maaih norm wuom-kuotv, mv gunv gorngv ga'nyiec fioux nzengc ndongc haaix, mv baac baeng wuom daaih gengh la'hopv haic, weic zuqc gu'nyuoz wuom-kuotv la'hopv haic. Zuov taux yie mbuo fioux nzengc gu'nyuoz wuom-kuotv liuz, ga'nyiec se daaih haih fioux duqv nzengc liuz, wuom se daaih haih nzengc hnangv. Mv zeiz nor, Zaangc Diex, mv gunv wuom-kuotv ga'nyiec ndongc haaix nzengc, mv baac wuom-kuotv wuom ga'ndiev la'hopv, daaih wuom daaih la'hopv. Nyungc-nyungc yiem hnyouv nzuih gorngv cuotv. Nyungc-nyungc yiem hnyouv maengc zoux cuotv. Tov Ziouv yienc yie mbuo oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo benx maaih en zingh nyei mienh, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv. Mv daan maaih en zingh bun taux Ziouv, maaih en zingh bun taux yie mbuo hmuangv doic. Zaangc Diex, yie hnangv laengz zingh Ziouv, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.